Reyriangmei khou, panty gaymei tiiloumei, tingmik neihmik gaymei tiiloumei Ravguangc ta daina thuanc ku kho. Kaneimei khou, Pou Lungthuingam Rongmei, Bishnupur khatni Project Area Coordinator, New Hope Ministry International. Ai ruina New Hope Ministry International mei khin swna meic guayna ta thuanc riu e. Kumna asei New Hope Ministry International online service khou hei Lu Thanchuiliu Gangmei, Tarung Baptist Church Evangelist kamei ruina nuh gay kanmei lu khatni kabah gay kanmei lu meic guayna khang kamei ruina swalou puni the. Khatni Pou Reverend Doctor Daisok Panmei, Executive Director, New Hope Ministry International, kamei ruina Ravguangc tuang latkaeng gay kanmei ti hei Ravguangc chwn ning hei bai e twmei tuang topic bangc khou khatni Bible bam ruina Matthew chapter 20, verse 13 to 16 khou latpatlouna meic guayna khang dinc kalou puni the. Kumna meic guayna nking chamlou, zauc chamlou khang zaenghuaymei tuang the. Nzianmei nunc guayna tei Khrista zanc khou rui thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e. Heikumna sei hei aniu khang kaganv gaymei, kadaw chamei, katuang lat ringhmei lat tei kathay cham khang tiguanglou dat tang khang tei thuanc kuna bam gay khang e twna lwm e. Sei hei aniu mata khatna sini katuang lat hei aniu kathay kai khang sw puni the, Ravguangc rui lamluiloumei sw pu diu. Kumna mbu layna latku twmei thu, Ravguangc ruina zauhmei, akumhmei ta kamei rui ningmei, kamei ruina chwnmei hei thu aniu mei maansei nac nunc ruina zauhmei, aniu rui kakhatmei le thu pat ta e twmei tuang hei aniu thayna bam di the tiki thu, kaluaina aniu hei tuang lam khou zauc gut khang sw khou twna ning the. Heikumna mbu layna Bible tuang bam, Matthew kadum 20 tuang kariang 1 khou ruina 16, kadai swna kariang 1 khou rui 16 ta pou e thei, ta hei sa bammei tuang lam hei aniu thay gut diang puni kathuk tei. Kumna changchana aniu rui thay e, aniu ruina maansei nunc ta zauhmei hei, aniu Ravguangc rui zauhmei hei thu pai e. Aniu thu kaniw lwn cha mik rui howmei ta khouna khang nganglouna, aniu hei latzan heikumhmei ta, maansei guang khat tei ningmei tei ni heikumna aniu kakhatna kumna zauc e. Pary khat, kalingmei pary ram e, tiki thu aniu rui thay gay khang ta heikumna khat raclou ni e. Ntumei khat le nganvmei khat hei kandih khou hei channa kanei hei nzian the tu e. Nzianna kanei hei now swan khatni tingmik hei dimlou lui nza di the. Ke, sansi nang kanei tuang tingmik hei guang tang mak khou accident kaina kanei hei thei kan the tu e. Heikumna kanei hei tingkauh thangc ku the tu e. Tingkauh thangc ku rap tu khou thu, bam gaymei nunc pangna khou, ganvsw ganvthau matmei pu ta ariu the tu e. Apou, nang khou tingkum zu daw hei na bammei, na than ai thu, nga bam kanak the, tw heipu karapou ta ruina daw e tu e. Kummei ta tu nang bam saeng e ta tu rap lam guay tha khwang the. Anei hei kummei tuang the, kandih khou charei nzianna, now sw ni the twna bam rap tu khou accident kaina, theina, ntaw khou hei tingkauh khou ngak bam tuang the. Kumna anei hei tabui bui sini now sw ni the, katumhmei lungc khou, ki nang nkhavlou nuh puni bu cho, twna than the tu e. Ademei karapou ra, hei, now sw now loumei twmei thu tingsaengzaeng khang gay bung lay, lu lay, kakhan sw o, kakhan han da ro, twna sa the tu e. Nang nei now sw now lou nimei tuang hei tingkum 50 daw gutna kakhanmei na kakhanmei ni di e. Tingkum 50 tang adaeng khou guang da ro, twna salou the tu e. Hei nei hei, kummei tuang sini twna, gay thena tingkum 50 kanei hei kakhan the tu e, kakhan tingkum 50 tang guang da the hei pou khou ka. Tingkum 50 tang the pou lay, swan nimei kiu, kathiak kummei tei, kaguayna hei chamlouna salouna swanlou khou twna sa rap tu khou tu, hei karapou hei zauc pat zauc gut, kakhanna kamei hei kapin ruina, nang nei tingkum 50 gutna kakhan kan the tiki, sa kamei kumna now swan now loumei twmei hei tu kum kamei tuang di the. Tingkum 50 kakhan da hanlou tw the tu e karapou rui. Tingkum 50. Hei khou ta, hei nei rui da the tu e, apou lay, tingkum 50 tu sa re, tingmei khat se, kakhan da khang simei khe. Anei lungning ding the. Anei khat khat tanzian the. Now sw ni the, swanlou khang kathiak kathiak zauclou tho, tw rap tu khou tu, karapou hei kalatmei khana, he ni, nang nei taw, nang nei ta swlou khang reverend, pastor pang ngang mak ge na, maansei khat si how ngai swlou nuhmei pung khou e. Heikumna tingkum 50 khwanlou da kham u. Tingkum 50 khwanlouna pastor kummei ta reverend swlou nuhmei khat si how mak ge, ngang mak ge tw di thu, ai di si swlou puni twna saloumei tu nai the tu e. Chang changmei nzianmei nunc guay lay, aniu maansei nac nunc ruina kakhanmei thu, pastor, reverend, deacon, Ganv sw ganv thay nunc missionary, evangelist, prophecy swna bam gaymei nunc guay na thu, kandih zum zi dat mak khe, tingkauh kaniw ta suai mak ku puni di the. Tingkauh kumei na ram mano tat di tat di nsing mak ngai ban de hei niw thu. Kakhan ta khang mak khe twna, nang ai maansei swna ta kumna ning e, kakhan e. Tiki thu tingkauh ku bu khou angakmei tuang aniu how puni the. Angakmei twmei thu kacha kaphut kabam gaymei ta ram mak ge. Aniu rui ning bammei cham ta le Ravguangc rui na ningmei, aniu rui howmei ta le Ravguangc rui howna, kamei rui na taanc patloumei tuang mung guay how khou aniu angak puni the. Heikumna mei ningmei cham kapai hak ning e ni twmei tuang bam sw puni tingkauh the. Tabui sw tina twna ta Ravguangc rui na kakhatmei, kamei rui machunmei, kamei rui zauhmei, khatni kamei rui latzan swmei thiak thu aniu maansei na le bai tap tap e twmei tuang. Heikum kaluaina salou ni e. Aniu maansei rui na sa kan kumna, maansei ganv khat tuang lat sa lu swan, kapumc kapiang, kakhei liak kaguay mik rui howmei tana kha rui na zaucna aniu latzan sw e, kakhan e. Ke Ravguangc rui thu aniu rui na gut ngam makmei, how ngam makmei, how taw makmei bam khou tei kamei thu gut ngam ma, lungning kun padeih khou zauc lana kamei thu latzan hei swmei pu, pu e twmei ta aniu thay bam khou tei thay katinlou khou. Heikumna aniu lukmei hei chiksinna, maansei mikzauc khou how gay khang na ram mak, maansei rui na lwm nuhmei pumc swmei na ram mak, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui lwmlou nuhmei na akhat swna aniu lung khang, khatni Ravguangc rui pianlou nuhmei, kumlou nuhmei pu pui khat swna aniu lukmei kum sw khou twmei hei kaluaina salou ni e. Mbu layna sei hei aniu khang Bible tuang paro hei pabui the, bailat lat e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziammei nunc khou pary kazauh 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 rou e. Ke asei tuang hei bai tap tap tuang, khatni zaucpui ta angakmei tuang nai e. Kumhmei tuang chu ni Ravguangc e twmei tuang wakhan ni aniu khou pat e. Mi tuang siam hei pou khou ki tu kum bo, lungc gaymei pu, tau hei drakha lau daihmei nruimei pu na bam khwan the tu e. Heikumna kamei rui na meic nunc guayna khou sa the, atuang lau pu khou taanv tatmei kage naina bam the. Taanv ni nimei guay hei guang a taanclou nuh e, tatmei guayna khang tikou pha khat pha khat tiilou khwan the twmei phi swna ngai salou the. How ta maansei ganv sa ka thut, zingkam ram ram khou rui lana, zip thau lana, nap si ta thut ta thi tu lana, taanv hei taanv khang ta kan the. Heikumna aniu rui na tha e, drakha tuang lau twmei hei kadai swna Israel khou thu, sing kau khou rui na drakha hei gay twna gaymei thu sing khou kumna kaniw hei drakha hei ling e. Heikumna aniu rui na nzaeng lau, nzaeng mak timei thu, sing khou si khwang chau rui na nzaeng lau swmei kumna, kaniw hei sing khou tei khwang chau pat dat lana drakha hei heikumna ling rap the tu e. Heikumna khwang chaumei ganv khou kung e tu e, kalam ki tu ntauh rou rana nai twna, ntauh hei, kaniw hei khwang chaulou tang ntauh hei kapou palana katin katin khou lou bam the. Mei tang tei niak gaymei anaw khou ramh khe, duc siang rui si guang lana khou tuang bam khou tei niak gaymei ta lou dat bam the. Taanv hei mpeyna khou gu the, taanv hei ranvna taanvmei zauc the, guang a taanv mak gaymei nunc hei. Heikumna ranvna kaniw hei ryanra sina nei da khang khou ni, taanv hei ranv khou ni ntauh rou khou ta kaniw hei ranv sina taanv mak gaymei zauc the. Heikumna taanvna bam khou, khuk nei khuk thumh tang hei, kakaipouc hei, maansei, wat di ai maansei, taanv nimei nai de thu twna kamei hei bazar hang palana meic khum dat the tu e. Khum mak ganv saek ta khum guang dat the. Heikumna ramei khuk nei khuk thumh tang bammei thei ta kaniw guang a taanv dat the tu e. Heikumna hei ta rabiu mak e, kalan zaeng guang dana kamei hei meic phu ta dat ni na tat the tu e. Kumna luan nei luan thumh khang khou tu khwang khatna kha, khwang charuk khou taanv hei lui nimei tei, khwang pum khou nganvna hei kaipouc hei bazar hang tana maansei phu tam zauc the. Tarap tu khou tu maansei ganv saek hei kumna bam bam the tu e, bui chuna nangniw taanv taanv bam de na, sa khou, maansei aniu ta kapouloumei kauloumei maeng a the. Si ai teu, ai teu, alau khou khwang khatna di the ki tu, guang a taanclou nuh the, gu tho, gu tho twna kaulouna, heikumna taanv hei tu e. Hei kumna taanv hei taanv lana luai rap tu khou, charuk kaina luai the tu rap tu khou thu mano kum e thei, timik thi tei nzang khang kaganv guang the tu e. Hei ganv khou ta kum bo tiki, sa khang ma zingkam ramh ramh khou rui taanc kahouhmei nunc ta kaw kam mak ge. Mano ta kum e thei phi ta tii rey kam mak ge. Aniu maansei nana swna thu, ranvna lou kun chikna taanc thuanna, tingzin tha bammei nunc guayna tu ranv kaning the guang tho nangniw khang, timik phi tiilou rey puni the tu, tu puni dai tiki Ravguangc kum e thei, thiak ta bai the. Kaniw ta kawmei phaan, nkham liangna guangmei, khwang khatna khat taloumei nunc ti hei kaw rey the tu e. Kaw reyna, as nangniw taanc chikna taloumei khang ta pian the, thungc ku the, hei kumna nangniw khang hei tuang phi hei lou tho twna tiko phakhat hei tiilou the tu e, phakhat phakhat hei nzatlou the. Khoutei sa khang ma khwang charuk tatmei, khwang chakiu tatmei, khwang ruhna kanei tatmei pang a tu zauna, houloulouna kaniw diu gay the tu e. Asei tuang e tikummei tuang chu, khwang khatna khat tatmei nunc si tiko phakhat tii ram thu, aniu khang thu, as, kha, kamei kamei taloumei tuang khwang sing ta kaniw hei matan lana, syan hei pou bam zat the, ai khwang charuk tatmei tu phat charuk, khwang chakiu tatmei nunc rui na phat chakiu, khwang ruhna kanei tatmei nunc rui na asei tu, ching khat phanei tu phang ma da e twna kaniw diu gay the. Ai, ching khat phanei phang e tu thuan kadaw zana nai ni thung tu sutiilouna meic now meic now tandung lana tarai tanuh the twna kaniw diu gayna kaniw hei kaniw tuang liang hei nkhwanna bam tuang the tu e. Kaniw liang guang a, kaniw ban ha parap tu thu, khwang khat tatmei nunc khang tiko phakhat tii kumna kumna, khwang ruhna kanei khwang ruh tatmei nunc khang ni tiko phakhat phakhat hei tiilou the tu e. Ai rui na masun e, ansa tu ya, ningmei kai lang lana, angak lang a, kummei tuang cho twna, nchakhamei tuang syan hei lou bam ni mak khe, nang khang lou rou tho twna sini ning pat bammei si na bam hung e twna ning e. Tiki thu, nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui na kakhatmei, zauhmei, masunmei thu aniu maansei nana le pai tuang de the. Tiki kala ta sa kam kumna, hei tuang pary hei aniu nkingna khatni pou pwkhou, Ravguangc tuang ni kum tuang chang si sw ne, khwang khatna khat tatmei le khwang ruhna kanei tatmei khang chap ra ra timei thu, lanmei tina ni ne, na aniu hei kakhat bam khatni nu e. Tiki thu, Ravguangc tuang lat khou rui na sa katupna sa the, baihmei tuang latrik khou mbu layna, Matthew kadum 19 kata pou tei ni aniu hei tuang lam ta thay puni. Ravguangc rui na salou e, katanzianna, katheilayna, kalatpiuna, katuang latpuk khou lung gutna, lungning thanna tatmei nunc guayna khang tho, tingkauh thangc manam phangmei ta na ramh nga, kandih khou lungc bammei nganvna saruk phakhat kaniw rui taloumei tuang saruk khang sung se, phakhat hena swan hei tii puni twna katuang lat rui na nthanna bat bat hei kumna salou e. Nangniw kakhat mak khou ni, hei kiu thu ani chu, kiu thu hei tuang mataeng khou tu kumna, bui saruk phakhat khat, saruk phakhat khat si tang maning ke, hei tuang pary khou tho, twna kakhat mak khatni nu e. Tiki aniu zauc gu khou, mano twmei hei syandui kachaek kaphut, syandui syanlan ta na ramh mak ge. Mano dai liangmei khatni aniu rui taloumei khang sung saruk phakhat hena tii puni tw bammei kiu, Ravguangc tuang latpuk khou taanv khang kawloumei, taanv towmei, Ravguangc tuang latpuk khou taanvmei hei kachaek kaphut, syandui syanlan rui na liu ngam makmei tuang swan e twmei ta dinclou tuang e. Hei ta aniu thak thik thena thay kage nai e. Ravguangc Jisu Khrista rui na katuang latpuk twmei thu, sipai bang khatni nu tei, tapui bang khatni nu tei, taanv taanvmei nang ta kaw patlouna, katuang guangcdic tidai thaulou khang nang rui na taanv makmei tuang latpuk khou hei kaw patloumei khatni nang taanv towna taanvmei hei charynmei tuang, syan rui liu ngam makmei tuang kaipat rei swan e twmei ta hei kumna salou ni e. Lakhwan zingkam rap ram rui na, ta lana khwang charuk tingzin kaimei phak ta nunc gaymei nunc tei swan phang tuang the. Ngam pary rimeipu Ravguangc, ramh katana ta damcloumeipu Ravguangc, guangc guay guangc tuang latpuk khou taanv towmei twmei hei charynmei tuang mano, charynmei tuang swan mphang tuang di the. Nzianmei nunc guay le, heikumhmei zaeng rui na, aniu sei kum hei taanv guay nimei ganv khou, tingkum kathanc khou hei kamei kamei rui taanvmei tei Ravguangc rui na kaw patlouna taanc tawmei tei thuanc ku the, nang zauzian paan e twna aniu diu gaymei le kazauhna, neihlamei le kazauhna, thuanc kumei le kazauhna aniu taanc gut khou. Kumna aniu hei meic rammei khang, meic ram khang sung phang rau ki, khang tu hei kum di ki twmei thu complain hei maeng a, neihlou neihlouna, tabui tabui gay mak khang sini phang phangmei ta biumei the. Mbu layna Ravguangc tuang guangcdic tuang taanv hei taanc tawmei hei charynmei tuang angak liangmei di the twna thuanc kuna taanc gutmei kum sw khou. Heikumhmei tuang lungning hei naimei pui naimei pu swna kalung gut khou twmei hei kumna salou ni the. Chang chang e amu rui khou, Ravguangc rui na thu aniu lungning ta zauc e, aniu kapaeng thang, aniu rui na swmei tuang ru thang rui na kamei tu zauc re. Heikumna aniu hei Ravguangc rui na lwmlou nuhmei pui, lwmlou nuhmei pu, kumlou nuhmei, tianlou nuhmei, Ravguangc ta tineihloulou ngammei pui pu swna aniu hei taanc chuyna kamei kamei taanmei taanv hei taanc chuyna taanc khou twmei hei salouna taanc kan the. Chulou thaylou mei na rap nga lwm mak piu ni the twmei na guayna khou tu Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Amen.